ntawm no yog hnub uas wb pw los dua. Koj tsis tau Yaj Nuas lub suab no na. Ib zaj nkauj uas tab tom nrov tshiab tshiab xyoo 2018 2019 no ntag na. Zaj no mas yaj qw qw xwb na, cov neeg nyiam hu cov nkauj qw qw ces Yaj Nuas zaj nkauj no ces zoo mloog tag kev na. Yaj Nuas zaj nkauj no ua ntej Yaj Nuas yuav hu tau los rau peb sawv daws mloog los lom zem li hnub no Yaj Nuas yeej qw ua nws qa lawm tawv tas li cov yawg, qw qw qa lawm tawv tas na. Ua ntej yuav yug, ua ntej yuav phaj li tau ib zaj nkauj no rau peb mloog, nws qw zaj nkauj no yeej qw qw ua qa lawm tawv tas, noj peb puag mov qa lawm rov qab los hu dua, noj peb puag mov rov qab los hu dua, qw qa lawm tawv tas na, ntsuj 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 neeg caj dab tawm ntsuab xiab na kuv ntsia na. Ua ntej nws hu tau zaj nkauj no mas yeej tsis dog dig kiag os, kuv qoj qoj tsis tau kiag li na, kuv qoj na. Mas yeej siv sij hawm ntev kawg kiag na, kawg kiag lawm ob peb lub hlis no, plhws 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 xaim kib taj tu ob peb phaum na, mas ces tag peb lub roj li na, tsis pom qab hais li na. Yog lawv xob rau koos, koos ntuag peb lub li os. Hais thaum hais tiag tiag lauj. Heev npaum no lawm, yog nej tau mloog lom zem lawm pab mus kuv subscribe rau yawg thiab, thiab tsis tas li ntawd nej yuav tsum txhawb nqa yawg thiab na. Kuv mam li qog ob peb lo lus uas nyob rau hauv nws txoj nkauj uas haum kuv siab kawg kiag rau nej mloog na, heev tag tag na, thaum pib mas xwb xwb ib pliag xwb ces tsaj li tsaj xwb na. Mloog zoo zoo, kuv lub suab mas yeej tsis heev li yawg lub tias kuv qog dog dig los rau nej mloog xwb, yeej qog tsis tau yam yawg na. Hnub no rov tuaj txog lub npab phaj kuv, rov ua rau kuv nco dheev txog koj. Qhav tag tag lawm. Cas zoo li no kuv lub siab mob mob. Qog tsis tshaj tau kiag li a. Rov nco nco koj tus neeg ncaim Hmoob. Hnub no rov tuaj xav rau lub hoob qub, lub hoob uas wb tsis muaj kev hlub. Yog lub hoob uas wb pw es wb ya mus rau saum nruab ntug. Nce xov vam na. Cas kuv tig mus ntsia tus uas kuv coj tuaj pw npab phaj hnub no, cas nws ho tsis yog koj. Lub txaj ntawm no yog lub txaj wb sib tshuaj, lub txaj ntawm no yog lub txaj uas wb tau sib puag. Lub txaj ntawm no yog lub wb pw hlo dua. Txhua yam rov yog koj thaum kuv rov qi qhov muag. Zaj nkauj no yog ib zaj uas phim rau cov tub hluas es coj coj hluas nkauj mus pw tom npab phav, coj tus no mus pw ib zaug lawm, ces tom qab ces nkawd sib tso lawm ces tom qab no ces nws mam coj ib tug mus, coj ib tug mus ces rov qab mus xauj kiag hoob qub, coj mus xauj kiag hoob qub na, ua ua na, zoo hnov zoo niam tus qub xwb. Hu raug kiag kuv lub siab ntawd na cov yawg na. Zaj nkauj no ces yog ib zaj nkauj uas hu raug kiag kuv lub siab ntawd na. Tab tom tawm tshiab tshiab xyoo 2018 19 no na. Yog leej twg tsis tau mloog ces mus yuav los mloog na, nws tawm tshiab tshiab xyoo 2018 2019 no, tseem kub kub na. Kuv mloog ces tseem kub kub na, nej mloog ces kub lug xwb. Kuv mloog ces tseem kub kub, kub ti nkaus puag saum taub hau, ti nkaus puag hauv kuv cov ntsis ntiv taw, kub ti nkaus kuv cov rau taw, rau tes rau taw, kub ti nkaus ntawm cov plaub. Mloog ces nkag plaws lub pob ntseg, tawm plaws lub qhov muag ces teb mus ntoj kiag rau kuv cov pob txha, cov ntshav, cov tawv nqaij na, rau cov pob txha ces ntoj tag nrho ib ce na. Kub tiag tiag, zaj nkauj no tseem kub kub na, mloog lom zem kawg kiag. Yog leej twg nyiam hu cov nkauj loj loj, cov nkauj qw qw, cov nkauj heev heev, cov nkauj tsiv tsiv ces zaj nkauj no xwb na. Yog leej twg xav mloog ces nej txav kiag hauv qab no ces nej pab click kiag rau hauv qab no ces nej click kiag rau tus link rau hauv qab no ces nej pom kiag no na, pom nws zaj nkauj Yaj Nuas hu tau zoo mloog kawg kiag na.